Itangal daw ng isang Cati Bureau of Fire Protection Cordillera iti Fire Square Roadshow. Dahil kat aktibidad ti ahensya, tapno may payan iti panakaammo dagiti umili no kasano aliklikan ti uram. Kang runaan ang nagipasad dagiti estudyante iti na dumaduma pagadalan iti syudad. Kanayunan a detalye ipaay ni Jessel Kate Lapisab. Kaspaset iti pan nakaobserbar iti Fire Prevention Month ita abulan, insayang ka ti BFP Cordillera ti Fire Square Roadshow. Kang runaan ang nagkipaset, dagiti tallugasot nga estudyante manipod iti nagduduma a pagadalan ti syudad. Makita ti excitement dagitoy kadagiti baro nga adal an ipaay kadakwada. Tinutulungan tayo maging handa in case na may mangyari. And also, hindi lang siya sa awareness, it also sa preparedness na rin. Kaya po ako umattend para rin po matuto kung ano ang mga dapat kong gawin. Pinapunta po namin ang mga students namin dito to become aware. Napag-aaralan naman sa school, kaya lang mas maganda kung actual nilang makikita yung mga safety kung paano mag-prevent ng fire. Panggap ti aktibidad apapigsaan kan nayunan pa iti pan nakaammo iti publiko seknan iti fire safety kun usto a panagresponde kadagiti emerhensya nang runa iti uram. Tampok iti roadshow dagiti nagduduma a booths pakairamanan ti rescue and rappelling, first aid, firefighting techniques and equipment ken dumapay. Naisuro metlaeng kadagiti agtutubo no kasano ti panagaramat ti fire extinguisher, basic fire drills, panangipatungpal ti CPR, first aid kanda dumapay. Fire Square Roadshow is not about learning, but it's about experience. Take note, teachers. Pagbalik sa school, dapat na may natutunan ng ating mga students, and I would suggest na to encourage them to have after activity report, what they have learned of this activity. Malaksid iti dayta, panggap matla ang ti aktibidad ang maisagana dagiti agtutubo iti anyaman nga emerhensya. Tapno ammuda ti aramiden da ken maliklikan ti pannakadangran dagitoy no adda ti mapasamak. Napatag daytoy nga aktibidad tapno mapababapay ti insidente iti uram iti rehiyon. Nandito sa Cordillera is napaka-responsible nila dahil yung simpleng pagbunot ng saksakan, yung simpleng bago sila alis ng mga schools nila, ng bahay nila, turn off the electric fan, turn off the ilaw natin, kayang-kaya na nila na hindi na kailangan pang i-remind ng kanilang mga parents or teacher. And with that, the data po natin ng fire incident is talagang bumaba. Impasigurado ti ahensya nga agtultuloy dagiti aktibidad dagitoy kas kampanya tapno panagsalaknib iti publiko kadagiti anyaman nga emerhensya. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.